Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi ya. Oke, kita teruskan sesi PDPR kita pada pagi ini untuk tajuk 6.3 yaitu sebatian. Oke, sebatian. Sebatian terdiri daripada dua atau lebih unsur ya. Oke, yang bercampur secara kimia. Oke, bahan baru yang terbentuk ini mempunyai ciri tersendiri dan berbeza daripada unsur yang membentuknya. Oke, dalam kehidupan keseharian, contoh seperti garam, gula, air ya. Oke, kapur tulis, marmar, politina. Oke, adalah contoh-contoh sebatian. Oke. Oke, jubin diperbuat daripada marmar. Apa yang membentuk jubin? Jubin hasil gabungan kalsium, karbon, dan juga oksigen. Oke, air yang kita minum ataupun air tulen adalah terdiri daripada gabungan hidrogen dan juga oksigen. Kita lihat kedua-duanya ini adalah gas kan? Tapi bila bergabung dia membentuk air. Oke, yang seterusnya ya, besi. Logam seperti magnesium, aluminium, zinc, kuprum. Oke, semuanya ini akan bertindak balas dengan oksigen apabila dia terdedah. Maka hasilnya membentuk logam oksida. Oke, dalam persamaan kimia kalau kita lihat di sini, oke, dia akan membentuk magnesium oksida. Dan seterusnya lah aluminium oksida, zinc oksida, besi oksida, dan juga kuprum oksida. Ini hasil tindak balas antara logam ini dengan oksigen. Oke, terdapat juga unsur logam yang bertindak balas dengan air untuk menghasilkan sebatian yang bersifat alkali dan membebaskan gas hidrogen. Oke, unsur-unsur tersebut disebut sebagai logam alkali lah. Oke, contoh logam alkali di sini adalah lithium, natrium, dan juga kalium. Ini ada logam ya. Logam ini kalau campur dengan air dia akan membentuk lithium hidroksida, bersama-samanya gas hidrogen dibebaskan. Oke, begitu juga dengan logam alkali natrium dan juga kalium. Inilah yang terhasil. Oke, natrium hidroksida, kalium hidroksida, dan gas yang dibebaskan adalah sama, yaitu gas hidrogen. Oke, proses pengasingan sebatian ya. Oke, jadi sebatian tidak dapat diasingkan melalui kaidah fisikal ya, seperti campuran, karena unsur dalam sebatian telah digabungkan secara kimia. Oleh itu, sebatian hanya boleh diasingkan menggunakan kaidah yang dikenali sebagai proses elektrolisis. Oke, proses elektrolisis ialah proses penguraian sesuatu sebatian kepada unsur-unsurnya apabila arus elektrik mengalir melaluinya. Maknanya dia perlukan arus elektrik yang mengalir ya. Kalau tidak ada arus elektrik, maka proses ini tidak akan berlaku. Mari kita lihat contoh. Oke, elektrolisis air ya. Seperti yang kita maklum tadi, air ini hasil sebatian gas oksigen dengan hidrogen kan. Jadi macam mana kita asingkan balik? Sudah tentulah menggunakan kaidah elektrolisis. Kalau tidak, kita tak boleh asingkan. Oke, melalui proses ini, gas hidrogen terhasil di elektrod negatif. Itu cathode lah di sini ya. Oke. Manakala oksigen pula pada bagian anode. Oke. Kalau kamu lihat dalam alat ini, dia ada sel kering. Oke, yaitu baterai ya. Sel kering ini adalah baterai. Fungsinya membekalkan tenaga elektrik. Di sini ada pula ammeter. Ammeter ini fungsinya untuk mengesan bahwa ada arus elektrik mengalir semasa sel ini di on ataupun dihidupkan. Jadi bila di on kan, dihidupkan, maka kita akan lihat ya, gas oksigen akan terkumpul di sini. Manakala di sini pula adalah gas hidrogen. Ini Oke, perubahan fisik dan perubahan kimia. Oke, jadi bahan-bahan sentiasa mengalami perubahan.
Oke, perubahan tersebut dapat dikelaskan kepada dua jenis, yaitu perubahan fisik dan juga perubahan kimia. Oke, kita tengok buah apple ini, buah ini daripada dua gambaran lah, ya. Ini yang bagus lah kan. Ini adalah yang bagus. Yang ini pula adalah yang dia sudah lama lah, rosak kan. Jadi kalau kita diminta tanya apa perubahan, kamu akan tunjuk. Kalau apple yang bagus, dia punya warna isi pun cantik, kan, warnanya menarik. Kalau dari segi yang lama pula, warnanya sudah berubah. Oke, dari segi fisikalnya mungkin isinya sudah menjadi lembut. Oke, itu dari segi fisikal yang kita nampak. Dari segi kimia pula macam mana? Kimia ini kita rasa lah kan. Oke, kalau buah apple yang segar rasanya masih sedap, ya. Kalau dia sudah lama mungkin rasanya sudah menjadi tidak enak, tidak sedap. Oke, rasa buruk kan. Itu dari segi perubahan kimianya. Oke. Jadi perbezaan ya antara perubahan fisik dan kimia ini kita boleh lihatlah dalam jadwal ini, gambar aja ini. Oke, kamu boleh nampak kalau fisik tidak ada yang baru lah. Oke. Kalau kimia pula menghasilkan benda yang contoh peleburan ais, dia tidak akan menghasilkan benda yang baru, betul? Cuma bentuk dah berubah. Dia tetap ais, tetapi dalam keadaan fisikal. Bila dia mencair, maka dia berubah menjadi cair, tetapi dia tetap air kan. Begitulah juga kalau kita didihkan dia. Berbeda dengan perubahan kimia, besi dengan besi yang berkarat berbeza. Kalau besi dia keras. Kalau sudah jadi karat besi, dia sudah menjadi lembut. Sebab itu benda-benda yang sudah berkarat, dia mudah rosak. Dia sudah tidak begitu juga dengan proses pereputan daun kan. Coba tengok daun yang reput dengan daun yang segar. Oke, kamu boleh nampak dia punya perubahan. Oke. Ini lagi jelas lah di sini, ya. Oke, perubahan fisik dan juga perubahan kimia. Jadi persamaan dia berlaku kepada jirim. Oke, kemudian berlaku ada perubahan tenaga ya yang berlaku. Oke, kalau perubahan kimia, membentuk bahan baru, sifat bahan yang dihasil berbeza, komposisi kimia bahan dan hasil berbeza, memerlukan tenaga yang fisik pula tidak membentuk bahan baru. Oke, sifat bahan dan hasil masih sama, komposisi kimia pun masih sama, memerlukan tenaga yang sedikit. Jadi kalau di sini kamu lihat peleburan ais, pembekuan air, kan? Terusnya perbedaan antara campuran dan sebatian kita nampak dari segi pembentukan bahan baru, ikatan kimia, beda pengasingan, dan sifat bahan baru berbanding dengan sifat asal. Oke, campuran tidak ada bahan baru ya, tapi sebatian ada. Bahan kimia pula campuran tiada, sebatian. Cara pengasingan, ini kaidah fisikal. Terangkan. Ini menggunakan kaidah kimia, contoh tadi proses elektrolisis. Ada lagi proses kimia yang lain. Dari segi perbandingan campuran dan juga sebatian dari segi bahan ya. Kalau campuran tidak ada perbezaan, tetapi dari segi sebatian ada perbezaan. Oke, selesai. Jadi itu saja penerangan cikgu tentang tajuk 6.3 yaitu sebatian. Diharap ini dapat membantu Anda. Oke, jadi kita akan jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Ya, untuk pengetahuan kamu, latihan nanti juga akan beri ya pada dalam grup nanti, jadi kamu buat. Oke, itu saja. Kalau ada pertanyaan tidak jelaskah, boleh ulang balik ya nanti, ulang balik saja. Lain juga terangkan nih, sebab nanti juga akan upload ke YouTube. Kalau tidak jelas juga boleh bertanya dalam grup lah. Oke, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.